Ndiyanibulisa mawethu. Ndiyanibulisa matholonyo ngande kudlelana. Nibuliswa ngumando Mndende limpungela zikaXhosa. Andizukwenza bemade. Apha kum ndiphethe incwadi ebhalwe nguDr. Nokuzola Mndende ethi Umthonyama. Lo ncwadi leyo ipapashwe ngo-2006. Ndifuna uya kwiphepha upage 58. Upage 58 wale ncwadi uthi uDr. Nokuzola Mndende xa ebalisa ngobunzima aye wajongana nabo. Uthi iinkosi zendlu kaXhosa zamthuka zisithi unguNongqawuse wesibini kwindlu kaXhosa. Kwaye zisithi yinkazana etheni le ihamba ngentungo ihambela isiko. Kutsho le ncwadi ndiphetheyo, akutsho mna. Yeke into yokokuba ubawo uRuben Mveliswa ontanganye notata kaDr. Nokuzola Mndende. Lo bawo ukhula kunye notata kaDr. Nokuzola Mndende kuGatyane. Sewabhubha ke lo tata ngoku. Wathi kum, yemfo kaHoho, ufuna ntoni na kwintombi yemfengu? Ndabuza mna uthela ukuthini na? Wathi uyandikhumbula sendabhubha. Ufuna ntoni kwintombi yemfengu? Kutsho ubaba uRuben Mveliswa wakuGatyane. Abantu wakuGatyane bayamazi lo bawo lowo. Yayingubawo owayeyithanda kakhulu inkcubeko, kangangento yokuba nguye yena wayephambile ekulweleni inkolo kaNtu le uDr. Nokuzola Mndende namhlanje athi yalwelwa nguye. Akube ephephethe bonke abantu ababekwinkolo kaNtu. Ndingababala kuphela amazwi okanye kuphela amathe. Kwa abantu awayehamba nabo bekumbutho wakhe uDr. Nokuzola Mndende wabaphephetha. Waphephetha nabantu beminye imibutho. Kuba ukumisa kwethu inkolo kaNtu, abantu kabangazinto bazathi inkolo kaNtu zange yamiswa. No, masilungisaneni. Emveni ko-1994 urhulumente wenza isimemelelo esithi yonke imibutho kwiinkolo ezahlukahlukeneyo mayize ngaphambili, kuba urhulumente ufuna ukuba ezi nkolo zibhaliswe ngokusemthethweni. Kulapho ke ngoku thina safaka igama elithi African Traditional Religion, lafakwa njengegama eliza kumela imibutho yonke ekwiinkcubeko ezahlukahlukeneyo zendlu emnyama. Imibutho yonke ekwiinkcubeko ezahlukahlukeneyo kwindlu emnyama, kuba thina esintwini xa sithetha inyani singabaqhatha abantu zange uThixo samkhonza. Asinayo thina inkonzo ekuthiwa yinkonzo yakwaNtu. Iinkonzo esinazo zezo zikotshwe kubuKrestu. Kwenziwe ke ngoku into ephikisana nobuKrestu, yenziwe ngathi yinto yesintu. Nazo iinkonzo esinazo. Akho nto imbi apho, akho nto imbi, andigxeki into, kodwa masizithetheni inyani. Ukuba zazikhona iinkonzo zakwaNtu bengekafiki abelungu, ngesizazi ngamagama uba kwakho inkonzo ethile, kukho inkonzo ethile, kukho inkonzo ethile, kutheni zingekho? Ewe, okhokho babenyuka intaba xa kubalele bocela imvula, babengakhonzi ngonyuka intaba. Uyaxoka umntu ethi babekhonza. Babengakhonzi ngokunyuka intaba, babehamba bayothetha noQamata. Okhokho babethetha. Ukuthetha nokukhonza zizinto ezahlukahlukeneyo ezo. Ukhonza kukubamba ithemba, ukhonza kukudumisa. Ungacula, ungathandaza, uyakhonza ubambe ithemba. Kodwa ukuthetha koku, xa bephezu kwentaba okhokho bebesithi Qamata siyanya. Uthetha ixhego elidala ke lithi siyanya apha yimbalela, iinkomo ziyafa, sicela imvula. Izulu lalivele lixubayele ngoko nangoko.
bazathi begoduka ibe imvula inetha bathethile khange bamkhonze. Okhokho babethetha nomdali bengamkhonzi. Masithethe inyani madoda kuba sibadala siza kubhubha sishiya abantu besebugqwayibeni bokucinga into ekuba bayazi babe bengazi. Okhokho babethetha nomdali babengamkhonzi. Ize nenkolo ezifikayo into yokukhonzwa komdali. Mandidlule apha omhlawumbi safuna isihloko sayo yodwa leyo indawo. Eyona nto ibuhlungu ke ngoku apha yile nto yokokuba uDr Nokuzola Mndende njengoba esitsho ngomlomo wakhe nje into yokokuba kwathiwa unguNongqawuse. Into ebuhlungu kum into yokokuba kum ngezi zinto azenzayo ugcwalisa laa nto yayithethwe ngoo-95 kusithiwa nguNongqawuse, kuba akekho umntu ongumama ona-60 years onokummesa idlangalaleni ethuka iBhayibhile kanti akathi akathi. Mandiyiphinde le ndawo. Akekho umntu ongumama ona-60 years onokuma esidlangalaleni agcwale kwi-social network ethuka icawe kanti lo mama akathi akathi. Thina sazi ngabantu abathakathayo abangawufuniyo umthandazo. Ngabantu abathakathayo abangawufuniyo umthandazo kuba kaloku bona bathembele ngeerhorho zabo. Nangoku abagqekwa mntu xa bethethe izinto abazithethayo kuba kaloku bazawubaleqisa ngeerhorho zabo abantu. Andifuni uthetha ndisezawuthetha. Andifuni ukuthetha ndisezawuthetha. Eyona nto namhlanje ndiyiphetheyo yile ithi zathi iinkosi Nokuzola Mndende unguNongqawuse wesibini. Kutheni isiko lihambela ngengcondo inkazana? Kutsho le ncwadi akutsho mna. Ibhalwe nguDr Nokuzola Mndende uqobo. Namhlanje eyona nto endityayo mna kukubona ixhegwazana elina-60 years lithuka icawe liyeka izimokolo. Thina sizalwa ngomama abasikhulisele ecaweni besikhulisa ngomthandazo. Yena Dr Nokuzola Mndende qala umama wakhe wamzalela eRoma, wamkhulisela eRoma, wamfundisa ngeemali zaseRoma, wade wayitishala watitsha inkolo yobuKrestu, wahamba wotshona e-UCT. Xa efike e-UCT wayilecture ehleli kwinkolo yobuKrestu. Ukubana namhlanje oku umolokazana kaDr Nokuzola Mndende yintombi esindisiweyo, umile ebantwini uthuka icawe, emhlobo wenene ebeproducwa ngumfundisi uLoyiso Jonga nomfundisi uNqiwa. Bamproduce for more than 10 years eproducwa ngabefundisi. Embokweni uthe nanti indibanisa necawe, emva kwakhe iproducer ngumfundisi. Kwinkqubo zakhe zokholo lwemveli ebebiza abefundisi bahambe woxoxa, ebebiza abefundisi bahambe woxoxa baxoxe naye kwinkqubo yenkolo kantu. Ndingazange ndake ndeva abantu benkolo kantu bebizwa bayoxoxa kwinkqubo zobuKrestu. Buninzi ubugqwirha obuqhubekayo kwinkolo kantu, kwaye ishwangusha liyahewulwa esintwini. Ishwangusha liyahewulwa esintwini. Ayikho indoda endala enokulwa necawe. Akekho umntu ongumama omdala ogugileyo onokulwa necawe. Ulwa necawe ufuna abantwana bayephi? Xa ulwa necawe ufuna abantwana bayephi? Kuba ke ngoku even ubungaya kulaa Camagu Institute, uba ungaya kulaa Camagu Institute likaDr Nokuzola Mndende edutywa, uzafika kuphithizela abelungu, ufundisa abelungu ngenkcubeko yethu, akafundisi bantwana babantu abamnyama. So aba bantwana ufuna bayeka icawe, ufuna bayeka icawe bayephi? Ngaba nangoku bathwala iAvana entloko. Abantwana bethu bathwala iAvana entloko. Yiyona nto emnandi leyo Dr Nokuzola Mndende. Le abantwana bethu abathwala iAvana entloko. Yiyeke into yoba esintwini thina sinabo kwa utywala. Utywala butywala bemfengu obezoke nookhokho bakho Mndende. Utywala beza nookhokho bakho kwaXhosa. Asinabo thina utywala. Sinentloya yamasi
abethu okhokho babesela inhlaka yamasi babengasela utywala. Utywala sabufundiswa nini Mamfengu? NobuKristu buze nani Mamfengu? Nenkolo kantu isaphinde ilawulwa kwanini Mamfengu? Ishwangusha liyahewulwa. Ukuba ke anihewuli lento ndiyibonayo yenzekayo ngoku yabantu abacinga afana into yokokuba xa kuthethwa ngenkolo kantu kumele bakuliwe necawe, sathi sisothuka kwabe kophulwe kuba sikhuliswe ngomama ababethandaza thina. Size zinto sizizo ngenxa yemithandazo yoomama bethu besezicaweni. Ayikho into ethi xa usesintwini yilwa necawe. Cha, apha esintwini ngoku abantu abanerhorho basichana kuba siyoyika ukubaxelela uba bayaxoka, bazasileqisa ngeerhorho zabo. Abantu abakhokela inkolo kantu ngoku banerhorho abazawusileqa ngazo xa sibaxelela uba yemadoda yebomama ayenziwa ngolu hlobo le nto, ayenziwa ngolu hlobo le nto. Xa ndiyivala ke eyona nto ndiyithethayo kuni yeyokokuba uDr Nokuzola Mndende ngomlomo wakhe wathi iinkosi zithi unguNongqawuse, uyinkazana ehambela amasiko ngengcondo, kutsho yena. Mna ndithi Dr Nokuzola Mndende rhoxa kuba ngokokwethu thina amaXhosa bubugqwirha into yokokuba umuntu ongumama ona 60 years alwe necawe. Ayindim, ndifuna uyilungisa, akutsho mna. Yinkolelo yamaXhosa into yokokuba ligqwirha elilwa necawe. Yinkolelo yamaXhosa leyo. Lihambe lonke lamaXhosa uwabuza. Bonke abantu abadala 60 years ubheka phezulu baza kuyingqina le nto endiyithethayo. Ukuba ulwa necawe ulixhegwazana, xa ulixhegwazana umele uvuye abantwana xa besiya ezicaweni uba bayofundiswa isimilo, bayofundiswa imbeko, bayofundiswa ukuziphatha. Xa ke ngoku usilwa necawe ufuna abantwana bayephi? Xa usilwa necawe ufuna abantwana bayephi? Yeke lo besenza ngathi kwankolo le inkolo kantu yeza nayo uDr Nokuzola Mndende. Andimazi nomazi ke mna kuba wayeza nayo esuka nayo phi, kuba endikwaziyo mna yinto yokokuba ngudala uxolo hoho owaqashwa kwa-SABC ngo-1996 as i-program advisor. Wathatha uDr Nokuzola Mndende uhoho wamfaka ekhwapheni ukuze uba uRuben Mveliswa andingxolise esithi yintombi yemfengu oyisaphi le uhamba nayo. Ndabe ndisithi ke mna ke ungumngane kamama kuba ke mna noDr Nokuzola Mndende asishiyani kakhulu, ndishiya nge-8 years lixhegwazana, lindishiya nge-8 years. Kodwa ndiye ndothuke xa lifuna uzenza umama kum kuba ngokwesintu xa undishiya nge-8 years akekho umuntu ozale na 8 years. Xa undishiya nge-8 years ndimele ukukuhlonipha njengodade wethu, njengosisi omdala, nawe undihloniphe njengobhuti omncinci. But xa uzafuna unditrita njengonyana wakho then ikhona ingxaki. It means unayo ingxaki. Ukuba uthi xa ujonga umuntu ebemele uba ungumntakwenu, ungubhuti omncinci kuwe, umbone ingathi ngunyana wakho, it means unayo ingxaki. And yilindilwisayo le ngxaki ndiyibona kuDr Nokuzola Mndende, yilindilwisayo kuba ke nabantwana bethu bayalingana. If that is the case, nabantwana bethu bayalingana. So akuthethwa ngasintu apha, kuthethwa ngesikolo into endiyibonayo mna. Akuthethwa ngasintu apha, kuthethwa ngesikolo kuba esintwini wawufika kwibaka lelithile ubhilonga kwelo baka lakhe. Ikhona indoda engangam kangaka enotritwa njengomntana. Yeke into yoba izabe ngumama ongendanga lo, kodwa itritwe njengomntana ngumntu abashiyana nge-8 years kuphela. Kuthiwe kuthethwa ngesintu.
asikazi ukwazi ukuthetha ngesintu sisamamela imfundiso zikaNongqawuse. Yiclosure yam leyo. Asikazi ukwazi ukuthetha ngaso isintu samanyani sisamamela imfundiso zikaNongqawuse ongazange aphangele kwa semhlobo wenene phofu. Samonyula kuba sasifuna thina asimele, hayi ukuba abe ngumsasazi. Ukusimela ke kukuba xa kukho intlanganiso ibe nguye yomela thina aze nereport. Sathi siyathi intombi yemfengu seyingumsasazi, asisafuna nobonwa thina emhlobo wenene. Xa sizama ngathi sifuna usabela kuthiwe yiyani kumama Mndende. Xa sizama ukuthi hayibo lo mntu zange simonyulele uba abe ngumsasazi, sasimonyulele into yokokuba abe yilida eza kusihambela kwezi ndawo kube efundile, efunde ngcono kunathi. Uba sasazile ubunjena ngeke sizenzele into yethu. Ibuhlungu. Into endenza buhlungu into yoba xa sisoyika ukuzithetha ezinyani siza kufa sabe sifile. Abantu baza kuzigqwetha bangazithethi ngolu hlobo zazenzeke ngalo, njengangokuba iimfundiso zikaNxele sizazi, siva ngobaliselwa. Nento ethi ukuza kaNxele siva ngobaliselwa. Neyokokuba wanyamalala eRobben Island siva ngobaliselwa, asazi nto. Ezi ndizaziyo izinto ndiza kuzithetha zinjengokuba zinjalo. Othi ndiyaxoka makahambe ondimangalela, then ndiyophruva ecourt ukuba andixoki. Xa ndixoka ndizawugwetywa. Camago.